I don't think yuh have the right number. Yuh turn up inna my room a tell mi, a woman, weh yuh a saga saga. Seh yuh nah send mi go a college, yuh nah help mi go a college. Mi learn my lesson, why yuh cyaan understand dat? Yuh wanna send 100,000 to yuh in the morning? Can I take the information to send it to you? Hey, hey, hey. Bwoy! Money, money, money. Yo, Fire. Dat dem a time yuh a invest inna woman. Bwoy, Fire, a female now weh yuh a send money go give so ever so often. Bwoy, mi a tell yuh di truth. Mi nuh think it's a good idea dat, yuh know. Feed dat. Who yuh? Who seh, who yuh? So how long this happen? Give mi money, him never see mi yet, we never meet. Di voice just sound like a somebody weh mi know. Yuh know much wicked man out deh? Yuh nuh know much things dem do to people gyal pickney, people innocent gyal pickney. Yuh not even know if a karma a use mi fi teach him a lesson. But what about the day when another person is going to teach you a lesson? I'm taking away for you too long, Hampton, please.